Swadika, and thank you for joining us for the morning edition of NBT World Brief. You're with me, Kritika Kluot. We start with the economy of Thailand. Prime Minister Anutin Chanvirakul is calling for tighter spending controls as the government reviews its fiscal 2027 budget framework. The Prime Minister has chaired a high-level meeting to review the fiscal 2027 budget framework, totaling 3.788 trillion baht, with key economic agencies, including the Finance Ministry, the Budget Bureau, the National Economic and Social Development Council, and the Bank of Thailand at Government House. He urged all agencies to reassess their spending plans and cut unnecessary expenditures, stressing the need for greater efficiency and better use of limited resources. The review also covers revenue projections, budget deficits, fiscal structure, and forward planning for at least the next 3 years to ensure policy continuity. The Prime Minister said global volatility, particularly ongoing conflicts in the Middle East, is affecting energy security and Thailand's economic outlook, making it essential for the government to adapt and prioritize spending that aligns with current conditions. He also instructed agencies to adhere strictly to the budget timeline set by the Budget Bureau to ensure the bill can pass Parliament and be implemented at the start of the 2027 fiscal year. ดังนั้นในส่วนภาครัฐจะมีความจำเป็นที่ต้องปรับวิธีการทำงานให้เพิ่มประสิทธิภาพให้มากที่สุดโดยที่มีการใช้ทรัพยากรที่น้อยลงส่งผลให้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปี60มีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากและเพื่อให้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายยังคงรักษาวินัยการเงินการคลังรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศและสร้างความเข้มแข็งทางการคลังจึงจำเป็นจะต้องมีการปรับลดงบประมาณเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันให้มากขึ้นรวมถึงแสดงให้เห็นถึงวิธีคิดในการวางแผนงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริง The Prime Minister emphasized that the new budget must be targeted and precise, aligned with the government's 10-plus policy agenda, and focused on value for money, urgency, and maximum benefit for the public. The Deputy Prime Minister and Foreign Affairs Minister Sihasak Phuangketkaew says his official visit to Myanmar has yielded positive results, with progress on border trade and regional cooperation. Minister Sihasak says his recent visit to Myanmar was constructive, reaffirming Thailand's role as a bridge between ASEAN and Myanmar while prioritizing national interests. He says Thailand and Myanmar have agreed to move forward with reopening the Masot-Mewadi border checkpoint to revive cross-border trade, which accounts for about 80% of total trade between the two countries. Talks also covered security concerns, with Thailand urging Myanmar to reduce violence near border areas to limit spillover impacts, while enhancing cooperation to tackle transnational crime, particularly scam networks. Both sides also discussed joint efforts to address cross-border haze pollution and wildfires affecting northern Thailand, with Myanmar expressing readiness to work trilaterally with Thailand and Laos. Water pollution issues were also raised with a proposal to establish a joint working group. คือเราต้องยอมรับว่าเขาจัดการเลือกตั้งแล้วเราก็มีความหวังว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนะครับเราก็สนับสนุนนะครับแล้วก็จริงๆก็เรียกร้องเนี่ยให้เขาเดินหน้าในเรื่องกระบวนการพูดคุยกระบวนการสันติภาพต่อไปนี่คือสิ่งที่เป็นความปรารถนาดีเราต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับแล้วประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านนะเราจะบอกว่าเมียนมาหันหลังให้เมียนมาก็ไม่ได้นะครับเราอยากจะกระชับความสัมพันธ์คิดว่าที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันความมั่นคงชายแดนการค้าชายแดนก็เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน
การที่เราเอกชนเราจะเข้ามาทำธุรกิจมากขึ้นลงทุนก็เป็นผลประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของเขาและผมเชื่อเลยว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยคืออนาคตของทั้งสองประเทศนะครับ Minister Sihasak says the visit reflects ASEAN's concern over the prolonged situation in Myanmar, adding that Thailand supports efforts to reintegrate Myanmar into the regional bloc to strengthen engagement and unity amid global uncertainty. He says the issue will be raised at upcoming ASEAN-related meetings, including the ASEAN-EU Foreign Ministers meeting in Brunei and an ASEAN meeting in Cebu on May 7th to 8th. The Excise Department is moving ahead with a trade-in scheme aimed at accelerating the country's transition to cleaner vehicles. The Excise Department is finalizing details of a proposed Old Car for New Car program designed to encourage motorists to switch from internal combustion engine vehicles to electric and hybrid models. Officials say the study covers the structure of the scheme, eligibility conditions, and the appropriate number of vehicles to be included, along with an assessment of the automotive industry's production capacity and the number of conventional vehicles still in use. The initiative is part of a broader effort to promote clean energy adoption and reduce long-term environmental impacts. The proposal is expected to be submitted to Deputy Prime Minister and Finance Minister Niti Thanpraphat for consideration by mid-May. เป็นสิ่งที่ทางทีมมันต้องไปศึกษารายละเอียดก่อนเพราะว่ามันจะมีรายปลีกย่อยค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อได้ดูว่าเราไม่ได้ก่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันนะครับคือเราต้องดูเรื่องของทั้งดีมาและซัพพลายด้วยประกอบกันนะครับอันนี้ขออนุญาตที่ว่าทีมกำลังทำรายละเอียดอยู่เสร็จแล้วก็ต้องมาเรียนท่านปลัดกับเรียนท่านรัฐมนตรีบ้างส่วนทางว่าแนวทางเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านจะมีนโยบายอย่างไรแล้วถึงจะไปคุยในรายละเอียดชั้นอื่นต่อไปได้ And now to the Bangkok governor election. Bangkok is gearing up for its next gubernatorial election, with officials confirming a late June vote following the end of the current administration's term. The Bangkok Metropolitan Administration says the terms of the current Bangkok governor and city council will expire on May 21, 2026, in line with a legal mandate that requires a new election within 45 days under the 2019 local election law. Candidate registration for both the Bangkok governor and city council members will take place from May 28th to June 1st, with election day scheduled for Sunday, June 28th from 8 a.m. to 5 p.m. across designated polling stations in the capital. Authorities will finalize and announce polling units and eligible voter lists by June 2nd, followed by the official publication of candidate lists. The Election Commission of Thailand is expected to certify the results by July 28th if the election is deemed free and fair, although the process could extend to August 27th in cases where investigations or a rerun of the vote are required. From lotus-filled lakes to water buffalo at sunrise, THALE in Phatthalung province is being reimagined as a destination for slow and immersive travel. Phatthalung's local authorities are spotlighting THALE as a rising lifestyle destination, blending nature, culture, and community into a high-value ecotourism experience. Spanning more than 28 square kilometers, the wetland is a haven for over 280 species of water birds and a landscape defined by sweeping views of the famed Red Lotus Lake, best experienced at sunrise when the blooms open across the water. Visitors can drift through the wetlands by boat, watch herds of water buffalo grazing in the shallows, and observe traditional fishing practices that continue to shape local life. A new check-in spot,
a sculptural lampu tree standing in the middle of the water, has quickly become a favorite for photographers and social media travelers. Designated as Thailand's first Ramsar site, THALE Noi carries global ecological significance, but its appeal goes beyond conservation. Officials say the goal is to elevate the destination through storytelling, upgraded infrastructure, and community-led tourism, turning Phatthalung province into a meaningful stop for travelers seeking authenticity rather than just a place to pass through. That wraps up our morning news report. Stay updated with the latest developments and more stories. Simply scan the QR code on your screen to access our full coverage across all media platforms. Until next time, I'm Kritika Kluat. สวัสดีค่ะ